nimelle kiitust laulda. Sa kõige kõrgem, see surm on neelatud võidusse. Surm, kus on sinu aste, põrgu haud, kus on su võit. Aga tänu Jumalale, kes meile võidu annab, meie Issanda Jeesuse Kristuse läbi. Kristus on üles tõusnud. Miks te elavad surnute juurest otsite? Issand on tõesti üles tõusnud, halleluuja. Ära karda, ütleb Issand. Mina olen esimene ja viimne ja elav. Ma olin surnud ja vaata. Ma olen elav ajastute ajastuteni. Ja minu käes on surma ja surmavalla võtmed. Au olgu Isale ja Pojale ja Pühale vaimule. Täna sellel ülestõusmise pühal on saatnud meile peapiiskop Karjase kirja, mida ma tahan nüüd teile teatavaks teha ja ette lugeda. Ja see kõlab nõnda. Lääne kristlik maailm tähistab sel aastal ülestõusmispühi päris kevade hakul. Esimesed kevadõied on juba sirutanud lumekoorikust läbi varakevadise päikese poole, pimedusest valguse kätte. Naised, kes läksid Jeesuse hauale kindla kavatsusega valmistada tema surnukeha ette lõplikuks matmiseks, pidid üllatusega tõdema, et pimedast hauast ei leidnud nad Jeesus. Vaid kaks erevalgeis rõivais mees. Teda ei ole siin, ta on üles äratatud, oli meeste sõnul hirmunud naistele. Mehed tuletasid meelde Jeesuse ammu kõneldud lubadus, et inimese poeg peab surmatama, kuid ta tõuseb kolmandal päeval üles. Alles siis meenus naistele, mida Jeesus oli Galileas neile rääkinud. Küllap ei mõista meie, kuidas keegi võiks nii olulise tähendusega sõnumi, nagu seda oli Jeesuse ettekuulutus oma surmast ja ülestõusmisest unustada. Luuka evangeeliumist selgub, et unustamisest on lühike samm uskmatuseni. Kui hauakambri juures lahkunud naised rääkisid apostlitele oma kohtumisest inglitega ja nende edastatud sõnumist, paistsid naiste sõnad jüngrite silmis otse kui tühi jutt ja nad ei uskunud naisi. Jeesuse jüngrid olid oma mõttemaailma aheldanud kaduviku külge ning kaotanud usu igavesse. Nad olid valmis leppima suletud lauakoopa lõplikusega. Alles naiste üllatav sõnum ja seda kinnitav rutakas käib tühja hauakoopasse, raputas Peetruse tarbumusest. Et uskuda üles tõusmist, peame lõpetama Jumalale ja tema armastusele piiride seadmise ning lubama üles tõusnul nihutada meie vaimuliku silmapiiri kaugemale aja ja kaduviku rajast. Jeesuse järgimine, oma elu seadmine tema sõnade ja õpetuse kohaselt ning isiklik usk Jeesusesse kui Issandasse tähendab astumist hauakoopa lõplikust lootusetusest, lootusrikka elustava ülestõusmisvalguse kätte. See on loomulik elukeskkond igaveseks ajaks kõigile, Kristuse verega lunastatutele ja surmast ellu astunutele. Soovin kõigile rõõmsat Issanda Kristuse ülestõusmispüha. Urmas Vilma, peapiiskop. Jumal!
Jumala sõna ütleb, et õnnis on inimene, kelle üleastumine on andeks antud ja kelle pant on kinni kaetud. Me oleme meie siin kirikus ülestõusmis pühal, aga enne kui me seda Jumala teenistust peame ja edasi läheme, tahame meie Jumalale tunnistada üles oma patud, mida oleme teinud nii mõtte, sõna kui teoga. Ja ütelda oma südames ja hinges nõnda. Kõige väärine Jumal, halastaja isa, mina vaene patune inimene tunnistan sinule oma patud üles, mis mina mõtte, sõna ja teoga olen teinud ja millega mina sinu viha ja sinu nukluse ajalikult ja igavesti küll väga olen ära teeninud, aga minul on nende pärast väga kahju ja ma kahetsen neid südames ja palun sind sinu põhjatuma halastuse ja sinu armsa poja Jeesuse Kristuse meie õnnistegija kibeda kannatamise ja surma pärast. Ole sa mulle patusele inimesele armuline ja halasta mu peale. Anna mulle andeks kõik mu patu ja anna mulle armus oma püha vaimu väge, et ma oma elu võiksin parandada. Aamen. Ja usus meie issanda Jeesuse Kristuse lunastus tööl oma lootuse panete, oma patud tahate maha jätta ja Jumala püha tahtmist mööda elada. Teile kuulutan ma kui kutsutud ja seatud Jumala sõna sulane, Jumala armu ja mõistan teid issanda Jeesuse Kristuse käsul kõigist teie patudest lahti Jumala isa ja poja ja püha vaimu nime. Aamen. Au olgu Jumalale kõrges. Saaksime elada sinu riigis. Anna meile armu, et me elaksime selles rõõmsas usus ning sind igal ajal kiidaksime ja tänaksime Jeesuse Kristuse meie issanda läbi, kes koos sinuga püha vaimu ühtsuses elab ja valitseb igavesest ajast igavesti. Sõna, mida ma loen kõigepealt Apostel Pauluse esimesest kirjast korintlastele 15. peatükist esimesed 11 salmi.
aga nüüd ma teen teile vennad teatavaks evangeeliumi, mida ma teile olen kuulutanud, mille te ka olete vastu võtnud, milles te ka seisate ja mille läbi te ka pääsete. Kas te peate kinni sõnades, millega ma teile evangeeliumi kuulutasin? Muidu olete küll ilmaaegu saanud usklikuks. Ma olen teile ju kõigepealt edasi andnud seda, mida ma ka ise olen vastu võtnud, et Kristus suri meie pattude eest, nagu on kirjutatud pühades kirjades, ja et ta maeti maha ja äratati kolmandal päeval üles pühade kirjade järgi, ja et ta näitas ennast Keefasele, seejärel neile 12. Seejärel näitas ta ennast ühtaegu enam kui 500 vennale, kellest enamik on veel praegu elus, mõne taga on läinud magama. Siis näitas ta ennast Jaakobusele, seejärel kõigile apostlitele, aga kõige viimaks näitas ta ennast ka minule kui ägarikule. Mina ei ole apostlite seas kõige väiksem, see, keda ei kõlba hüüdagi apostliks, sest ma olen taga kiusanud Jumala kogudus. Aga Jumala armust olen ma see, kes olen, ja tema arm minu vastu ei ole läinud tühja, vaid ma olen neist kõigist palju rohkem vaeva näinud. Aga seda ei ole teinud mina, vaid Jumala arm, mis on minuga. Olgu nüüd mina või nemad, nõnda me kuulutame ja nõnda olete teie saanud usklikuks. Aamen. Halleluuja. Ja kuulge evangeeliumi Luuka järgi 24. peatükist esimesed 12 salmi. Aga esimesel nädalapäeval veel enne koitu läksid naised hauale, tuues kaasa lõhnarohte, mis nad olid valmis pannud, et nad leidsid kivi hauakambri eest ära veeretatud olevat. Ja kui nad sisse astusid, ei leidnud nad issanda Jeesuse ihu. Ja sündis, et kui nad olid nõutuses sellepärast, vaata, kaks meest seisid nende juures ere valgeis rõivais. Aga kui naised hirmu tundes silmad maha lõid, ütlesid mehed neile, mis te otsite elavat surnute juures? Teda ei ole siin, ta on üles äratatud. Tuletage meelde, mida ta teile rääkis juba Galileas. Öeldes, et inimese poeg peab antama patuste inimeste kätte ja risti löödama ja kolmandal päeval üles tõusma. Ja naistele tulid meelde Jeesuse sõnad. Ja pöördudes hauakambri juures tagasi, kuulutasid nad kõike seda neile 11 ja kõigile teistele. Aga need olid Maarja Magdalena ja Johanna ja Maarja Jaakobuse ema ja muud naised koos nendega. Nad rääkisid seda apostlitele, et need sõnad passid nende silmis otse kui tühi jutt ja nad ei uskunud naisi. Peetrus aga tõusis püsti ja jooksis hauakambri juurde. Ja kui ta kummargil sisse vaatas, siis nägi ta üksnes surilinu ja ta läks ära enda mis imestades sündinu üle. Aamen. Kiitus olgu sulle, o Kristus. Kiitus olgu sulle. Suurel pühal ja tunnistame oma usku Nikaia usutunnistuse sõnaga. Meie usume ühte ainsasse Jumalasse, kõige väärisse isasse, taeva ja maa, kõige nähtava ja nähtamatu loojasse ja ühte ainsasse issandasse Jeesusesse Kristusesse, Jumala ainusündinud pojasse, kes isast on sündinud enne kõiki aegu. Jumal Jumalast, valgus valgusest, tõeline Jumal tõelisest Jumalast, sündinud, mitte loodud, olemuselt ühtne isaga, kelle läbi kõik on loodud, kes on meie inimeste pärast ning meie õndsuseks alla tulnud taevast,
ning lihaks saanud püha vaimu läbi neitsi Maarjas ja inimeseks saanud. Pontius Pilatuse ajal ka meie eest risti löödud, kannatanud ja maha vaetud, ning kolmandal päeval üles tõusnud pühade kirjade järgi ja üles läinud taeva, istub isa paremal käel ja tuleb taas kirkuses kohut mõistma elavate ja surnute üle. Tema riigile ei tule otsa. Meie usume pühasse vaimusse, issandasse ja elavaks tegijasse, kes lähtub isast ja pojast, keda isa ja pojaga üheskoos kummardatakse ja austatakse, kes on rääkinud prohvetite kaudu. Meie usume üht ainust, püha, kristliku ja apostliku kirikud. Meie tunnistame üht ainust ristimist pattude andeks andmiseks ja ootame surnute üles tõusmis ning tulevase ajastu elu. Aamen.